võib-olla töö kui sellise definitsiooni ? mina defineerin tööd niimoodi , et töö on eesmärgistatud tegevus . mingi materiaalse või mittemateriaalse , tähtis . tarbimisväärtusega produkti valmistamiseks , keskkonna korrastamiseks või teenuse osutamiseks . üks kolmest peab olema , kas tarbimisväärtusega produkt . teenus või keskkonnakorrastus . kui ühtegi neist kolmest ei ole , tööd ei toimu . töö on teostus , ärategemine . mõte peab eelnema tööle . ja peab olema arusaadav ka kellele seda töö tulemust tarvis on , kes seda kasutab . siis saab öelda , et see oli üldse töö . muidu oli võib-olla niisama raiskamine või lõhkumine või . ja hobi jah , noh tegin midagi , aga seda polnud vaja ei endale ega teistel oli meeldiv aega viita ja, no, . jah , noh , jah , miks mitte . aga , aga see ei ole töö , see on teine tegevus . ja muidugi töö sisaldab pisut õppimist , pisut loomist , pisut uurimist , siis ta on mõnus . ja noh , Karl Marx on käsitlenud väga hoolikalt tööd , ma ei tea , mitte keegi pole palju paremini seda suutnud . ja ta ikka rõhutab , et vaimustab , innustab ikka vaba töö mitte sunnitöö . ja vot mõnes keeles on ju ka juba niimoodi , et töö ongi see , mis on raske ja mis on orjastav ja . no õppimine muidu on ka raske . no ta on sundtegevus , kaks tegevust on , töö ja õppimine , need on kaks sundtegevust , põhimõtteliselt sundtegevust . aga nüüd konks on , pedagoogiline niisugune trikk on , kuidas see väline sundus asendada sisemise sundusega , et inimene ise tahaks seda tööprodukti tahaks tööga , et töö hakkaks teda esindama , et ta saaks targemaks õppe kaudu , jõuaks kuhugi , saaks kellekski , oleks keegi , vääriks tähelepanu , tunnustust , austust ja nii edasi . kui ta seda tahab , siis tuleb õppima hakata , siis tuleb tööle hakata , siis tuleb korralik olla , siis tuleb täpne olla , siis tuleb pingutada , lõpuni viia , siis tuleb , siis tuleb , siis tuleb , siis tuleb . ja vaat , mis see on ? haridus . tuleb see . Magus, just , just , et ise tahaks , mitte et direktor käsib , muidu viskab koolist välja .